Bueno amigos, vamos a empezar hoy en el 7-Eleven. Les voy a decir qué es el 7-Eleven y les voy a decir que es por mucho la mejor opción para retirar dinero, y a mí que soy mexicano creo que te da el mejor cambio. Y pues recuerden que aquí es necesario en Japón retirar dinero necesariamente. A la de a huevito tienes que retirar, y porque hay lugares que todavía no, pues sí, no hay pago con tarjeta, entonces ocupan aquí mucho el dinero y pues necesariamente tengo que ocupar. Entonces miren amigos, por ejemplo, si se dieron cuenta lo puse en inglés y voy a retirar 30,000 yenes. Confirmar y vamos a retirar. Pues ni modo, voy a retirar el dinero. Me lo está dando 3,579. Vamos a retirar. Fíjense, a mí lo que me encanta mucho son las máquinas, como tan bonitas, muy bonitas, todo muy colorido. De verdad que Japón es otra cosa. Vamos a retirar el receipt y miren cómo te da el dinerito. Wow, qué chulada amigos. Y ya, es todo muy fácil. Estas las vas a poder encontrar en el aeropuerto, muy fácil de encontrarlas, y son de las mejorcitas. Creo que hay una que te da mejor cambio, pero bueno, aún así es de las mejores. Y aprovechando amigos, pues les voy a enseñar cómo es aquí el 7-Eleven. Miren, por ejemplo, si no tienen dinero o se quieren llevar algo de comer, por ejemplo, yo me voy igual a llevar un pancito y me lo estoy echando, y un cafecito, un chocolatito. Entonces, para cuando no tengan mucho dinero o anden apretados de dinero, se pueden venir para acá al 7-Eleven y ya piden algo para que coman. Por ejemplo, está en 420, lo que viene siendo 42 pesos mexicanos, 3 dólares. Y no he probado todos, pero muchos están riquísimos. Entonces, cuando anden apretados de dinerito, por ejemplo, yo me pedí varios de estos, ¿no? La verdad que están riquísimos. Estos están en 148 yenes, me parece. 148, 14 pesos. Y te puedes aventar varios de esos y ya le hiciste, o sea, unos 3 bien comidos, o de estos sobrecitos. Adelante, miren, aquí tienen un sweet chuchi, 460. Hay unos que he visto que no conviene tanto, porque te conviene mejor comer en un restaurante por el precio, ¿no? Mejor te van a dar más, pero hay unas cosas que sí conviene, la verdad, venirte a comprar aquí al 7-Eleven. Y ¿saben cuál la otra vez probé que me gustó bastante? Fue un yogur muy bueno, muy bonito. Pero a ver, vamos a probar este de fruit, a ver, de smoothies. A ver, vamos a probar este smoothies. Hay cafecito, miren, tienen aquí del Starbucks. Por ejemplo, hace rato que comí ahí en el ramen, que el video lo van a ver en mi canal, pues yo pensé que era una bebida normal y no tenía alcohol. Ahorita no puedo tomar, entonces, y no quiero, entonces la verdad es que la dejé mejor. Pero pues vean, o sea, todo lo que se puede encontrar amigos de comida, impresionante. O sea, ¿y saben qué es lo mejor? Que los 7-Eleven creo que está más cañón que en los Oxxos, la verdad. O sea, hay mucho más 7-Eleven que en los Oxxos en México, o sea, abundan. Entonces vamos a checar amigos, a echar un cafecito, lo voy a tomar, y aquí dicen, por favor,
No coman ni beban nada en la tienda. No encuentro los vasos. Vamos a ver dónde están los vasos. ¿Por qué no hay vasos? 121. Pero mejor lo voy a pagar con tarjeta. Aguántenme. Ok. Vamos a ver. How do you pay? Yes, with credit card. Place your credit card balance. Ah, ok. Yes, notas, please. Miren, ahí me equivoqué. Y lo voy a... Y ya, ahí ya pasó. Ok. Por ejemplo aquí, pues ya se la sabe, ¿no? Ponemos el café large mate. Y bueno, como ven es muy sencillo. A pesar de que yo no entiendo japonés, pues hay muchas cosas en inglés. Y vamos a esperar tantito. Creo que todavía lo sigue sirviendo. Vamos a agarrar una de crema, una de estas y de esto. Todavía lo sigue sirviendo. Así que acá se acaba. Por ejemplo, aquí ya acabó. Aquí ya me dice que retire mi vasito. Nomás. Qué bonito, amigos. Bueno, amigos, pues vamos a entrar a un restaurante. Se me hace que es una cadena. La verdad esta no la había visto, pero yo creo que sí es una cadena de comida. Vamos a entrar porque aquí estoy en Kioto y cerca de mi hotel. La avenida principal casi no hay. Fíjense, amigos, así se pide la comida. Vamos a darle clic. Entonces vamos a ponerle que en inglés y lo vamos a poner que para aquí y vamos a ponerle, yo digo, ¿saben qué? Vamos, ok, vamos a pedir, vamos a pedir un Bluefin Tuna Rice Bowl. Ni sé qué es. Ahora vamos a ver. Ok, vamos a agregar y ya nada más. Bueno, pues si se dan cuenta, vamos a agregar muchos de estos. No aceptan pago con tarjeta, pero aquí por lo que veo si permite la tarjeta. Vamos a pagar para comer a gusto, señores. Y vamos al pago. ¿Se dan cuenta? Pasándolo a inglés, pues ya se facilita el poder pagar. Bueno, creo yo, ¿no? Do you have any coupons? Please scan your loyalty card's barcode. A ver. Este es diferente, ¿eh? Se me está medio complicando. Ok, vamos a poner credit card. Please insert, tap, or swipe your card or ya la device metí. depending on payment methods. Please take your card. Ok, Please insert, tap, vamos or a swipe meterla. your card or Según device yo lo depending quiero on dar un payment methods. tutorial y se me está dificultando. Ok, pues ya Please take your card. pasó el pago. Y ya entonces, por lo regular les dan un ticket. A lo mejor va a aparecer por acá y ya. A pesar de que se me dificultó y bueno, pues es medio raro, vamos a dárselo a la señorita. Sumisa. Arigato. Y miren, siempre en un restaurante les dan
agüita. Ay, qué rico. Vamos a comer. Vamos a comer como Dios manda y por lo regular, amigos. Hay palillos, luego hay unos restaurantes donde hay cucharas y pueden comer pues así como si fuera en Occidente. Entonces, está bonito, ¿eh? Luego se me olvida que no puedo hablar mucho en voz alta, que no les gusta, pero bueno.